Hello my friend, selamat pagi, siang, sore, malam, subuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini gue di Gunung Bonggok sendirian. Benar-benar gak ada orang. Gue doang. Gue udah dengerin musik, udah baca buku. Masih belum bisa tidur. Sekarang jam setengah 12 malam. Ya, resiko mendaki sendiri. Padahal kalau ada temennya tuh enak, bisa ngobrol, bisa bercanda, bisa main game, curhat. Kalau lo belum nonton video yang sebelumnya, klik di kanan atas ini nih. Tapi kalau lo udah nonton video yang sebelumnya, silakan dilanjut. Kayaknya kenapa nggak boleh mendirikan tenda tuh, maksudnya di sini deh. Kalau di sana mah kayaknya nggak apa-apa. Karena di sini kan jalur ya, jalanan, mungkin takutnya mengganggu. Karena kan lokasi bangun tendanya ke situ tuh dikit doang, sempit gitu. Kayak kalau ramai ya nggak mungkin banget. Kalau misalnya di sini juga nggak boleh. Harusnya di sini boleh sih. Ini kan karena jalur aja, maksudnya tulisannya di situ ya, berarti nggak boleh di sini. Keburu gelap. Kasihkan gue tadi nyantai nungguin kabut kebuka. Oke. Ini agak turun ke bawah ya. Lokasi tendanya, lokasi tenda. Kita ngecampnya di agak ke bawah sana dikit lagi. Kan ke situ mentok tuh, udah nggak bisa. Jadi kita ke bawah sini. Oke, tadi gue datang dari arah situ tuh ya. Tadi datang dari arah situ. Nah, terus mentok di sini. Udah bersihin buat bikin tenda. Barang-barang selama untuk 4 hari 3 malam. Masih ada beberapa di dalam tuh. Terang ya. Mari kita mulai pembangunan tenda. Sudah jadi, saatnya kita masukin barang-barang. Udah mulai banyak serangga-serangga ngerubutin tenda gue tadi. Karena cahaya sih ini. Mereka serangga-serangga yang tertarik pada cahaya mulai berdatangan. Aduh. Ini ada kelihatan lampu-lampu kotak tapi nggak jelas. Masukin dulu lah. Uap air, kabutnya udah mulai pada netes. Ini nggak gerimis nih, cuman uap airnya kan kabut tuh tadi, jadi pada turun uap air yang ngumpul. Nggak enaknya musim hujan gini tuh, kalau siang kan hujan gitu, gerimis, berkabut. Terus giliran malamnya kalau misalnya nggak hujan, nggak berangin, itu tuh gerah banget. Ini aja gue nggak pakai celana nih, pakai sempak doang. Pakai baju aja masih males banget nih, benar-benar nggak dingin gitu. Enaknya di tenda sendirian tuh lu nggak perlu rapi-rapi banget. nggak bakal ketuker barang-barang lu sama orang lain ya, orang cuma lu sendiri. Yang penting lu
inget gitu naruh barang di mana. Kalau gue sih biasa gue ini barang-barang buat masak nih, sisanya baju-baju dan lain-lain lah gitu. Peralatan masak dan logistik di sebelah sana gitu. Jadi kalau misalnya malam lu butuh sesuatu kebangun gitu, lu gampang nyarinya, tahu lah di mana, nggak perlu repot-repot ngobrak-ngabrik gitu. Sama satu lagi nih, kalau apalagi nih gua kan lagi sendirian nih, tenda satu-satunya tenda di sini. Jadi kemungkinan serangga akan lari ke sini semua. Nah di luar nih sekarang udah mulai gerimis nih. Jadi pasti mereka berlindung ke sini, tempat-tempat hangat lah, tempat yang hangat. Nah tadi tuh mungkin serangga sewaktu gue lagi bangun tenda ada yang masuk, terus ada yang waktu barang-barang gue taruh di luar ada yang nempel, terus jadi pada tadi ada beberapa serangga yang gue keluarin. Gak usah dibunuh, keluarin aja gitu, karena kan lu nggak tahu juga kan serangga itu ya kalau ngegigit cuman ngakibatin gatel atau nggak gimana, takutnya bengkak atau lain-lain lah. Tadi aja gue udah berapa serangga di beda-beda, gue nggak tahu lah itu namanya apa. Goreng kentang sama bawang bombay. Bawang bombay digoreng enak tau. Tutup saja. Ngegoreng roti. Roti dan mentega. Sekarang goreng telur. Kuningnya pecah lagi yang satu. Tutup dulu biar rata sampai atas matangnya. Udah makan, udah kenyang. Saking buru-burunya pengen makan, gue sampai lupa masih ada kornet. Bawa saus, bawa mayones, nggak kepake dulu tuh. Udah rapi juga nih. Gue jadi males sekarang mau ke puncak. Tadinya kan niatnya malam ini mau pengen lihat gitu dari puncak Batu Tumpuk tuh, gimana pemandangannya. Tapi di luar juga masih netes terus sih air nih. Uap airnya embun dari pohon-pohonan, dari daun tuh masih ketip angin, netes terus, nggak berhenti-berhenti. Tapi kayaknya gue tetap harus keluar juga, mau ngecek sekitar, karena tadi kan habis masak, siapa tahu ya di sekitaran tenda ada binatang-binatang kayak mungkin tikus hutan, mungkin bajing, tupai dan lain-lainnya. Biar diusir dulu aja. Agak gerimis ya. Agak gerimis sih, maksud gua embun-embun uap air gitu. Jatuh. Karena kalau gerimis biasanya lebih banyak airnya, ini jarang-jarang, cuman gede-gede, jadi kayak dari daun gitu loh pada jatuhan. Ini sebenarnya kelihatan loh lampu-lampu kota. Gini gelap banget, nggak kelihatan. Ada terang nggak sih? Lu denger nggak suara orang lagi kerja kayak ketok-ketok palu? Ada suara gitu. Nah itu kayaknya yang masih di pos deh, yang lagi kerja tadi itu. Kemungkinan suaranya nyampe ke sini, ke bawah angin kali. Itu sebenarnya jauh, kalau secara logika ya harus nggak nyampe suaranya ke sini. Dan kalau dia kerja di tengah hutan juga nggak mungkin. Nah makanya kalau misalnya lu denger suara-suara gamelan di gunung gitu kan ya, orang pada suka ketakutan denger suara gamelan di gunung. Kalau menurut gue mah itu ada pendaki lain yang jaraknya mungkin emang jauh juga, cuman ke bawah angin lah suaranya kali ya, ke bawah angin atau merambat gimana lah, nggak ngerti gue. Atau mungkin bisa jadi malah dari rumah warga, atau nggak tahu juga sih suara gamelan dari mana. Kayaknya sudahlah. Tuh suara getok-getok dengeran tuh. Tidur aja lah gue lah. Ini kalau ke puncak juga licin banget itu, ngeri gue, bahaya.
Jam 5:30. Di atas berangin banget. Tenda gua aman-aman aja. Bagus banget lokasinya berarti. Gua mau ke puncak lagi, puncak Batu Tumpuk. Oh, sekedar apa ya? Ngeliat sana aja. Sunrise mah udah nggak usah diharapin. Gue juga udah nggak pernah ngejar-ngejar sunrise lagi sih. Lagi di musim begini nih. Jadi semalam tuh jam 2:30 baru datang lagi 2 orang tuh tadi tenda satu samping gue. Dari semalam di sini berangin banget. Di tenda gue tuh santai aja, adem ayem aja. Cuman kedengeran suaranya aja. Makanya kalau bisa ngecamp di bawah situ aja. Karena memang posisinya tuh dia ketutupan tebing ini. Kan di sebelah situ tuh gak kena sama sekali angin. Dengar nggak lu suara apaan tuh? Aneh-aneh aja kan suaranya. Awan mendungnya masih. Ini Parjut, siapa sih ini Parjut? Lagi apa nih? Rosita Amel. Ya. Hati nih kalau di nongkrong di sini nih. Merah putih. Oh, stop vandalismenya tulisannya ke sini. Jadi orang pada nggak ngelihat, jadi coret tadi. Ini cuma ditaruh di besi aja, jadi ketiup angin dia muter-muter gitu. Gunung Bangkok. Kita balik ke tenda, masak kornet kali dikit pakai sama roti, terus bikin kopi, langsung beres-beres. Keren juga Gunung Parang ya dilihatnya, mantap. Roti goreng mentega pakai kornet, kasih saus, terus dikasih roast sesame bikin sangrai, terus kita ratakan, set, mantap. Saatnya bikin kopi pakai termos kecil 200 ml biar panasnya tahan lama. Minum juga dikit-dikit.
biasanya kalau bikin kopi campurannya madu, jadi dia rasanya nanti asamnya kopi lebih terasa dan manis. Kadang nyampurin pakai keju juga, pakai keju doang, kopi sama keju, jadi kayak ala-ala butter ala-ala bulletproof kopi gitu. Cuman yang bulletproof kopi biasanya pakai butter sama apa tuh, minyak kelapa biasanya. Yang penting ini jangan dicampurin, jadi aneh kalau rasanya, kalau campurin. Tenda gua disemutin. Kumpulan monyet mana tuh? Tuh. Ini juga banyak nih. Gede banget ini. Bahaya banget, banyak banget monyet lagi nyamperin, nyari sisa makanan dia, incer barang ini. Satu tadi udah dekat ke sini. Makin deket aja di monyet. Bro, duluan bro. Turun. Licin aja. Sudah di pos 2 lagi. Gua mau ke toilet kencing. Lihat toiletnya. Kayaknya airnya habis. Habis mati. Coba kita lihat. Oh kan. Oh, ada dikit deh. Oke friend, itu udah warung Bu Nani, udah pos lagi nah. Segitu aja. Kalau lo suka video ini boleh di like, kalau nggak suka dislike aja nggak apa-apa. Kalau ada saran, kritik, pertanyaan, silahkan komen atau DM ke Instagram. Bulaba buat langkah baru, step out now or never.